Михаил Федоров купӑс тытрӗ, унӑн ашшӗ те пултаруллӑ купӑсҫӑ юрӑҫ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Федоров ҫавӑн пекех. Эпир вара сирӗнпе пӗрле халӗ юрӑ шӑрантаратпӑр. Ӑна пурте пӗлекен. Ҫуркунне ҫинчен мар пулӗ вӑл. Юрлатпӑр-и? Михаил, мӗнле юрӑ тархасшӑн? Эсир васкамастӑр-и? Нимӗн те илтӗнмест. Васкамастӑр-и? Ну, енчен те васкамастӑр пулсан концерт хыҫҫӑн киле кайнӑ хыҫҫӑн васкамасӑр утӑр, юрать-и? Мӗне, пирӗн юрӑ? Халӗ вара пурте пӗрле юрлатпӑр. Симӗс, симӗс тополӗсем. Симӗс-симӗс тополӗсем шыв еннелле тайӑлнӑ. Мӗншӗн-ха эс савна тусӑм уйрӑлнӑ? Пурте пӗрле. Мӗншӗн-ха эс савна тусӑм юратуран уйрӑлнӑ? Парнелерӗм эп сана пирвайхи юратӑва.